Ako batai isi hini kedun pen recruitment aphan batai isi hini dunpo. Ne kecheplang pulo un-elo pupo sang dukok. Laso kechepaningding abang avedet pulo. Men chepaningding nai. Jong he noi. Ajat pen nai se longvek nai pu ning jongsi matha pote kelongle aka dak alam ase pulo dak ke. Lasi kechepaduk abang ke nangsot lo. Ajat noi se ta chepaduk nangvekpo. Nahok la din ta kechepaduk de pu ajat longlelo. Ako un-an abang ke osomar angno, osomar athengno abang ke, lahai ke ba ahin abang ke, biri punoi, cigarette punoi ba pine hor pine kejun pu seta maya angno abang kejunjedet abang ke bor-i nangji lahai ke. Charlidundetpo osomar. Charlidundetpo. Kecharlilo rong ke. Mane bahera nangulai abang udah lo mate, bahera nangulai nangpo akaprek activities mukha lang noi. Mane bang khela dhula ahormu lahai lo charlidun noi, hala field along nangkap noi, football turdun noi, volleyball theng noi, basketball pine pathu noi, tennis mukha pathu noi, badminton theng noi. Akaprek activities dolang mati. Salute, sir. Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an, pini nelitum Karbi Anglong Live team pen non mane nelitum do abang ke Suryojan, dak ke kopi arong ne, sir? Sarlip Terang. Sarlip Terang arong amekar, ilitum kachinghon nei, ning kachethe nei, ilitum akhei aphan nongme kevan abang, ilitum akhei aphan chot ke ilitum India adet aphan jasemet keraikom aphan alanglitum ko-an one di defense line along alangli sitame Karbi akhei pen ko-an ningkan ne alangli chepaduksi, ko-an aningkan alangli training endundetsi alangli United Peacekeeping Force along sitame alangli ladak Assam Infantry di Battalion ahin pen chepatirpi ponsi Karbi pen ke alangli ta inutlo, ilitum aphan ke proud moment lo, sitame alangli mesen me-et pen di ron mei thai kadokave chetongdun alangli akai kosonson one kesung keboi, sitame mesen me-et pen alangli retirement en-et pen non ke alangli ahemtun alongsi chedolo, dak Rongphar hem sitame alangli puthot osomar atum aphan lo pacharli pen chenglok, ahem arit kechelang pen chenglok, rengdok rengni non alangli nangdolo. Lasi aphrangsi alangliphan congratulation lo, alangli mesen pen retirement enlong apot, lasi alangli akai lamo thihek pen itum lamthe isi ajai mek along, alangli ahemtun along ansi kevanglo, lasi alangliphan aphrangsi itum Karbi Anglong Live pen salute lo, lapen alangliphan laphan son lamthe isi ajai mek along apor nangchipidun thek aphan nangliphan akiro lo, sir. Tangte nangli ahin pen le itum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan, nangli men, nangli kur, nangli rong, nanglitum sarpi sarbura amen, lapen nangli schooling konat pensi kecheng ma, labangso alam nangthan. Kardom, Karbi Anglong Live ahin pen dak neli along nangkehumri apot kechoro pajirlo, kardom kadokave aphanta. Lapen neli journey ke lapu henlo. Lapen nelitum, neli po, mane, pilo puji, nelitum arong abang ke Sarlip Terang arong. Lapen neli po amen ke Vophong, Karlitang Vophong Terang, oh, Vophong Rongphar. Oh, acha. Lapen neli pei amen ke Kache Terangpi. Nelitum kopine korte abang ke, korte bangpho. Lapen ingjir bangphli. Lapen neli schooling abang ke dak Thong Nokbe English High School pensi neli SLC kopine kipipon. Lapen masi neli ako la football pine pathu pen mate neli la kopine defense athu ako pine dun. La football kepathu abang ke nanglitum a-best halaso ke nanglitum si Karbi Anglong ke district player lo kadokave lo. Komat mane nangtum a-best ya? Nelitum pathu rapet aphrang pathu rapet ladak Ronghang pen do la Manik, Johnny Tisso, lapen Mongol, Gobin, Ron, Bijoy, latum pen pathu rapet lo, seta latum neli pen senior na he. Ta la. Nangli ke la football along halaso ke kopilo defense line ma, scorer ma, mane right wing, left wing, son do ma didi? Ne keeper. Oh, keeper. Goalkeeper. Oh. Goalkeeper. Goalkeeper pen Ramlal atum pen isi pen lo ma? Oh, Ramlal atum pen isi pen neli, Ramlal atum pen neli pen senior chelang atum hedi. Nangli konat lo pathu dam halaso ke football e? Neli All Assam pathu ke longni. La under 14 pen under 17. La under 17 abang la Bokolia along pathu. Laso ke coach komat lo ne? Laso do Dhiren Terang. Oh, retired army? Retired army. Laso Dhiren Terang. Nangli do-ik lang? Non neli chetongte aji dingpiklo, non theklongle alangliphan. Dolang ni ave ne neli an birta chun, apor avedet mai. Apor dure amat. Hem chevangpo la suti long ahut setame chiklo jon pen ahut pen pupu kam klempo chedam apor nanglerokpo nahok da humri dam bekte de titi lason dokok. La football pathu bom ahut tong nangli la defense line abang ke kedunlo ma mate? Football pathu laso, kopine abang ke neli, lason advertisement do he. Advertisement do ma neli abang form chehanglo, form pen pele jirpo aphanta, banghini thom jirpo aphanta, latum aphanta form pilang neli. Form pilo ma halatum abang ke dokok saide mati. Ma neli abang ke ajat avedet hala dokok saide ha master, osomar, mane Assamese to he. Amat neli latum aphanta thanlo jo nangtum jokdunji nangning hang pote la heno form ke de ho pu. Neli pilang. Pilo ma alangtum abang interest avedet hai pu. Amat neli abang form chojokdun amat neliphan calling mane interview adim abang, location abang neliphan nangpilo he ladak Rongapahar along. Hadak si mane BRO hadak le report noi pusi neliphan nangpu. Amat hadak Abang ha, kopi a-form abang lo labang ke jasemet ke? La aphrang ke form pine nang nang latum, army along bhortiji aphan pulote he. Form chojokdun nang nang. Asut ke online avedetlo ke di? Avedetlo son. Offline nang saide mate. Lasi offline, online pen kopine avedetpo offline pensi neli form pine jokdunlo. Lasi ko-an ma khela ahin pen a-survey kelong seta neli dak jokdun laplo ma neliphan calling nangle interview kopine aphan he. Amat dak le training aphan tho, la kopine, bhorti aphan pu hadak Rongapahar along nang report noi pu ma neli hadak si damlo he. Dam amat hadak si anke interview pilo ajalo amat first kopine abang neli ta longle neli ta. Medical along nangpasangkok. Medical along pasangkok mane la eri la ball pathu de, football pathu la amat eri abang asau problem dodun-koklo he. Amat hala MS along pen seta neliphan, mane result abang nangpale lerek la pulo. Halaso treatment pine pot he. Aphi abang ako second time ako pidun abang si ako ke un-un chit aphi abang. Kosonlo la first pidundet pen, longledet pen nangli ning sap-o pine dolo ma so phi? Ning sap-o do mane hem vanglo neli po do aphan pulo lason lason pensi ne, kopine lo pulo he. La eri pensi chepakeng aphan chebor-ipiklo neli. Ha, ta nal si kekeng bo mati. Keng kelo la kehingno dak pen do. Laso joint si laso chiplak dak ma pu vangji mati ha. Oh, mane la ball kenep pulo? Ball kenep pulo la. Tiebreaker pine ahut he. Ladak la Japrajan, kopine a-field along. Aphrang. Matong nangtu ma nangning dolang. Do lapu kopine Adivasi jo. Oh, so. So. Ajur tanpik ma so. Mane neli ta keeping ta abang. So, keeping glove avedet ma? Keeping glove ta avelo ako kechokchedetlo he asap-o neli mane serious en-edet lapulo alam abang ke. Lason benaklo neli ta. Oh, la, la. Aphi abang ke lapen mat ako second time laso interview thakthak si ako che-repeat dunlo he. Acha. La second time abang ke aphrang kodak si dhora pori ma labang neli chechinidetlo mati. Oh. Amat aphi abang ke labang pakeng nondedetlo ne pu, normal pu papaklang chotlo. Amat aphi abang chokdetlo pu. Oh, lapulo, la. Acha, acha. Nangli mistake chechinidet amatsi non phong abang ke dei. Narjuji ma ahut ke? Narjuji, ahut ke thang narjuji. Second time abang ke. Aphi, laso der aphi ke komantu ahutsi nangphan training aphan ako? Training aphan neliphan, neli dak Shillong along nang report ta hedi. Shillong along neli 2098, 2009, 2000 kali bolke, 98. Oh. 98 aningkan si April 24 aning, sudah report dam. Oh. Shillong along. Oh. Lapen training do. Laso ke la paper along tong keklang ma, mate nangli men pen direct calling letter? La kopilo, la kopine calling letter si nangli lo. Neli dak interview pidundet pen he. Interview pidundet pen ako choklo bo an abang hala abang atum calling letter tha la joining pine aphan nanglo pilo. Calling letter nanglelo. Komat aphanlo nangli laso birta kepi cheng ke hem asor atum aphan? Hem birta kepi ke mane kadokave neli pei puro atum aphan kadokave tha than dak lo. Oh. Mane merak rak ke aphrang ning ta hang mati kedunji aphan pu longlok asonte pulo ako dak along ke lason abar side ta kelongdun isi torok mati. Ako kehingno kalidet defense along ke lahai kithi kejang ke nahok seta dopo hem le dokok pu setame lahai ke chipu reksi mati. Arnam alam kam pu nahok le do seta kithi arni lo de thipo lake. Lake ta major akhang un-elo ba major ta pine un-elo abang ke. Lasi hadak la hem kithi rong mate hadak thidun mate pine son ba kali do-i mene la la. Lasi matha dam rong lo. Mana ke? Amate ning arong lo he. Kelong pen ning arong lo. Lapen ning la-anta kopine ne lang. Ladak longlo bonta mane ahok ahak ke longlo lason tai tai kopine ne lang. Hadak lero. Training epi ajat la-an lo, la-an si meaning arong lo je, oh, kalang lo. Non pen ame ke pine lo po. La la yo. Si ning arong lo, la longlo apot. Lake training pen kopine lo, training phitlo apot. La training longlok aphi abang ke, la-an abang ke ahok ahak si ne pine klembom lo la lo, matha ke. La lo. Training ahut kopi pilo nangli kesung nai nai ke? Kesung pu abang ke neli chethekdam longle he, lason kesung pu ya ke. Training long abang athe mane neli best hadak ta best leader si pine mati. Oh. Amat neliphan abang ya problem abang ya ave. Oh. Training sector ta neli si la-an neli aber pen kom se kom 50, 60, mane 50, 60 an bak do ya recruit he. La neli under si pine mati. Oh, lason. Amatsi neli si best leader, best leader lo po amat lasi. Kosonsi nangli training pen si kecheng pen si best leader kelongdun? Best leader mane la Hindi alam ajak dengke la nelitum training dorapet pu sitame la Hindi thekthe atum dokok mati, la Kuki, Mizo, Naga, lahai atum abang Hindi an pine ne perfect avedet ti mati. Amat nelitum aphan si nangpeklok lapulo ya alam nge. Laso ke nangli kedun cheng ko-an lo charli angdeng abang? Neli class 10 pine ahut si matric tokdet si dunphitlo neli. Ante hala training enbom ahut nangli lo charli avarsai ta longpon ma? Avarsai neli training pinedet aphi si neli lapu lo charli bon charli ponpe. Hadak aphi ansi ke pine the ke try ponthu he neli. Ante la training isi ke ilitum akhei abang ko-an tongdun-e la? Training isi ke ilitum dak Karbi Anglong pen puke neli chetongte. Ta la Nongpo along mote inut banghini do. Oh, hala Meghalaya Karbi atum. Meghalaya Karbi atum. Banghini bangthom ni do atum. Latum ta nang-undun ma? Undun latum ta. Training. Training isi lo mati. Training latum ta bang kopilo puji la mane interview pinedet si training aphansi si kachetong mati. Hala ta ke latum ta. Normally la army a process along abang ke ningkan ko-an lo training? Nelitum ke 11 months. 11 months. Oh. Chiklo jon 11. Te la 11 months ang ahut training dobom ahut ta kopine half salary lapuson kopine TA DA? Lason ke ave, la recruit isi abang ke latum hoso nelitum ho ke konlo 2400 miyang miyang nelitum basic pay laso ahut he. Nangpipon la-an lo. Lahai maintenance pine aphan. Maintenance pine aphan di. Dress pine aphan lo. Lapen kaprek kaprek pasitame hadak pensi laso Nangli konat adim pensi training kepass? Neli dak Rongphar piponlo, la Shillong si training pidamlo neli ke. Shillong si training. Shillong la Assam Regiment Center he. Laso aphi nangli life along ke posting cheng konat adim? Ranchi. Oh, Bihar. Bihar, Ranchi. Jharkhand he di. Hadak si post. Nangli halaso arpu abang ke kopi pilo keklemdun nang hadak? Kelang chari laso ke kadokave ta isi avelo la mane plain soldier mati. Laso ke thangta ave ke. Promotion avelang thang avelang, first recruit pen nangli training pass det pensi nangli kopine mati. Mane young sipahi lo yo. Amat laso ke plain lo, ajat ave laso ke la sob la duty anchot lo. Bang kopi ma nangtoi laso akam lo klem nang, duty dam nangte duty dam nangpo, working do pulote working pen klem nangpo, ada PT te PT do nangpo lalo. Ante nangli laso career retirement me aphrang aphrang nangli All India konat nangsi posting lo la? Neli posting ke first lo Ranchi. Ranchi te pen second ako vangthulo dak Assam vanglang. Assam ta vanglang? Oh, Assam ta vanglang. Assam ke do arji dingti chik 1.5 bosor ne do thai. Ladak pen ma latum problems pine do chet amat ako nelitum ako Sikkim damthujui. Acha. Sikkim along dolang. Sikkim det pensi ako Punjab la Kapurthala pu along he. Kapurthala along dolang. Kapurthala along dodet pen ako Jammu la Mendar pu adim along. Hadak dam. Hadak det pensi ako vangthu Hyderabad. Hyderabad det pen ako la SPG pu. Acha. Sonapindi Gali. Srinagar side. Acha. Hala pu dolang. Hadak pen kevang ke neli unit along, unit abang ke ladak kopine vangjuilo he. Kopilo puji. Barrackpore, Calcutta. Acha. Hadak si unit vangjuilo, neli abang ako RR ako Jammu si ako chedo thukoklo neli, hadak posting damjui. Jammu along. Hadak dolo neli 2017. 2017 an hadak dolo February chiklo ne vang, neli vanglo dak kopine along. Barrackpore along. Acha. Barrackpore along vangdet pen ke UN peacekeeping aphan ako nelitum damthu phitlo la. Ante la UN peacekeeping force aputhak nangthan un-ik tha, koson experience lake? Hadak ke peacekeeping kopine abang ke lalo la mane hadak mane pupu pachar vo ve aphan he, mane santi kopine mane peace kopine maintain si aphan he. Oh. Lason aphan si ho kedam he hadak. Mane pupu pachar vo ve, mane kerang charidun. Acha. Lason peacekeeping abang. Mesen kedo hadak thang he. Konat lo nangtum posting? Lebanon. Lebanon lo. Oh. Lebanon nanglitum nangto ahut ke hala dak ke kopi aron lo kedobom ke? Halaso ke thangta ave. Oh. Thangta ave, ingsamri. Ingsamri thangta kopine ave. Oh. Hezbollah atum dodo he, ahut pen seta laso ke an lason kecharvo kopine ne pu ke lason ke ave, halaso ke. Ingsamri. Lasi. Nangli outside in international foreign trip ke la kechengsi lo? La first lo, la no first. Lebanon pen konat lo kedam nang? Damde, la hadak pen vangdet pen nelitum ladak Bihar along dolang la Katihar pu adim lo. Acha. Katihar pen dode si ako ladak pilo puji. Kopilo puji dak. La, oh, nangli career esek, nangli retirement and esek ke konane ron thai mai lason along situation along dodun? Situation along nelitum la 99 aningkan la Kargil ahut he. Oh. Laso ahut monte kopine dolo nelitum la Rajasthan along si deploy. Acha. Nelitum area hadak si puri mati. Oh. Lasi Nagaur along si do, Rajasthan Nagaur pu adim along si nelitum hadak si deploy. Oh. And then nangli jirpo atum komat me halaso apran sitame damlo ma? Laso ke ave, nelitum kopine along ma ke la along so pesi pine nelitum area ke pine puri rede mati. Oh, acha, acha. Mothe by chance bang jongsi pine do pulote pu alam si defense kedo pu anjo dak abang ke. De halaso ke nangli kopilo command ke halaso ke nangli artillery nathu ma mate? Nelitum ke la infantry binang mati. La artillery nathu damdelo, la infantry te infantry si chedovet pu lake. La infantry abang ke kopi pilo keklem nangji a? Infantry lake la kopine lo, la kopilo infantry atum le kaprek lo, lapen artillery atum le kaprek lo. La anke kopilo puji, mechanized atum le kaprek lo, kaprek kaprek lo atum ke. Ante nangli la Lebanon along international labangso peacekeeping force along kedun ahut, ilitum akhei komat me dolo ma halaso ke? Inut Teron sangho do, Birola pen pini la 166 TA pen bon. Acha. Arleng mate la inut alangli do. Oh, nangtum chetong he? Chetong lo. Oh, alangli retirement lo ma? Retirement lo la. Oh. Retirement lo. La kopilo. Ningkan kethom phli bak dopo bo retire tang. Lason po bon. Ante la force along kedunji aphan mentally, physically ko-an lo prepare nang, inut amonit aphan jongsi force along dun nangji pulote? Lake jo anuttin ta competitive aphansi kedun mati di. Labang ke tough kedopo lake. Lasi physically, mentally labang ke methang prepare pame pensi kedam si keme. Ini ne asap so pini adap along o katlo chiklo jon kat ke. Je nini nithom katpo, nithom phli damde, nani pu party dun rong, nani pini dun rong. Poijar bang le lo. Isi anatthu si mande nangning hang pulote inatthu si matha vet nangpo. Kematha ta ba ason pado nangnelo dak ke. Oh. Nang physically, nang kopine chi-ot nangpo, ne ko-an a-time si ne cover ma la-an kilometer pen ne ko-an si cover unji ma. Lahai si mane pine nangpo. Lasi physical abang ke dovek lo nangpo lake. Nangli la, laso career esek nangliphan kopine nickname do ma? Infantry la. Lason ke charjulongle lang neliphan. Charjulongle. Nangli ke Dujoy jan mati. Dujoy. Ha, hadak dan pine de he. Oh. Dujoy neli. Apart from nangli infantry along do sa nangli football abang pathulo. Hobbies abang kopi pilo nangli halaso ke? Ne hobbies ke la football, volleyball. Oh. Lahai la. Dak ke do sik ta nangli lahai si pathudun. Lahai si pathudun dun. Nangli la, nanglitum a-team pen pathudun dun ma football? Hadak ke lerok pen neli football, battalion under hai. Baire khela dun abang ke sob la, akaprek recruitment dokok di mati latum aphan football pen neliphan pote hedi. Latum akaprek si do ati nelitum abang ke lapu pini, pini dun ke thang ko pini amen ave mati. Lasi la unit under, kate la battalion, inter battalion lason doji, inter company doji, lahai along si pathudun chot lon velo. Te nangli la infantry along ke join pen ke nangli scale ko-an lo? Neli scale ke laso ke basic nelitum ke 2400 vel. Hosot ke. Ante la retirement ke ko-an aningkan apisi retirement nangli ke-an lo? Neli 28 years. 28. Ante no kep lo non complete la April, kopine, mane April achiklo la 2026 hai. La non 28 years complete lo neli. Ante nangli kedun cheng ke ko-an aningkan dopo nangli arta asot ke? Neli lasot ke ko-an lo, neli 21, 22 lason lo. Neli ke normally ko-an arta si requirement lo? Requirement hai. Ele 19 to 23. Ante non jongsi infantry Assam, labangso infantry battalion along jongsi join dunde dak along riso ejang atum pulote alangtum qualification abang adjustment ko-an do nangji non, Non present kopine pulote non along ke 10+2 nangji, non along ke. 10+2 nangji. La both female, male? Male, female. Acha. Male, female lo ke. La physical abang dovek nangpo labang ke. Lalo. Ako non along ke sob online si abang pini angse mati. Non offline abang pini ave open pu aphrang ke open rally pura dodo. Non along ke aphrang ke do non ke laga ave lata. Sob offline na tha online angse lo non ke. Ante, nangli career alam penang an chethanlo. Non abang ke nangli hem asor amen lapen nangli serjang abang ko-an ne? Oh, neli hem asor abang ke neli Garo bisi an ba. Sor lo dong ke pirthe angprim tangte lo ke. Sujata Sangma pu. Oh. Alangli ke napen si chetongde nanglitum? Classmate ma? Classmate kali, neli pen junior je, class isi junior. Oh, school ke isivet le? School ke isivet. Masi nangli theklong long masi. Na, na ne kopine ret ba kali he. Lapen osoma. Nangli ke ha matric tokteng ku pensi alangli pen aning chehang sama. La asap so do budget pachat tahai bo. Matric tok ko kali, la matric tok aru si pini bon. Lana ji keding puta kali ke. Oh. Ke jeng ki ret puta kali. Te nangli la infantry dunde aphrang tong marriage lo ma? Kali, kali, laso aphi. Laso aphi. Te nangliphan ke la tokdet pen mane neli kedam juilo ke. Damjui. Wah, alamthe kadokave chipikang ma? Chipikang. मैं वापस आऊंगा. Ahok di, pu chingnek soi soi sitame alanglitum akai ilitum chechinidunlo. Athema alangli kedo konana lone pen kaike mata suluk sodak atum an ilitum ke chinilo Jammu Kashmir pu son son ke dak posting lo pote hem asor atum abang ke obviously di aning dip dip dap dak kaike mata phone nanglelo pulote kopi phone lo matha meme la-an lo. Sitame alanglitum si sacrifice lo banghini angbong si ani aphanta choro parpiklo Karbi Anglong Live pen sitame alangli la-an aningkan posting angtan damdui pusitame hem asor baideo bangni abangsi osomar pathe pading ahem arit kelangpi non nangpu parlam lidi. Lasi choro parlo, salute lo banghini aphanta. Anke nanglitum serjang abang ko-an ne? Arloso banghini pinso inut. Ante alanglitum charli pini ko? Charli abang ke noke BSc pensi complete lo. Inut abang ke arts pensi graduation kori. Aona education si en la inut abang ke, hadak abang ke. Lapen akleng abang ke non la ADRE along pine dun mat qualified ma non irrigation department along si klembom Hojai. Wow, congratulations. Lapen la kebi abang non pinso so class 8 la Hojai Max International School along si do. Dasi chang. Ante la osomar atum ke nangli profession anatthu aning hang abang me ba? Chethan than tema. Chethan la akleng abang chethan than ahut pen he. Mathatha seta non la ta akebi ladak abang la-an interest ave mane un-e. Lason lasi an physical abang. Acha, acha. La akleng abang ahut pen mathatha he. Seta lapen matha junchot puta pine kade mati. Mita physical fitness he pine ta donai. Lasi la non la pine bom Po akaprek ta try dunbomji pu lasonsi mathabom. Acha, acha. Te la pinso so abang ke? Pinso so abang ke non ko ajat ningje lang he. Kopi ta ning ang ne. Pacharli sinang ma ta ajat nang pine ta. Te hem ke nanglitum penanso angbong kesedeng na man nai ma lo nangli ma alangli? Neli sedenglo. Oh, ahut pen sedenglo, ahut pen sedengdetlo. Mane ahut pen kam pupu titi mati di. Lason ta dokokpo ahut pen ke dokok tilo. Nangli ke hem ta kaita army rule lo ma mate koson? Lani kali he. Hadak ateng pen si van ta kalidetji mati. Dok dok dum dum mati, mane, Matha tha he. Hem ta lason mane discipline lasonsi kebiji aning hang hang dum la do. Seta ili ke hadak ateng pen chevan ke chokchedetji mati di. Dak kadokave aphan ta matha ponai, methang kedo kedam ta chematha nai. Ne. La la. Lasi kadokave aphan hadak pen ateng pen chevandet pulote nangsing sak dun dak po jo matha te. Acha sir, nangli chingtungtung ma? Laso job nanglitum klemrappet, nang jirpo jirpi atum. Oh, non abang ke kevang energy dingdedet lang apot non ke chuti kevang asonsi ining ke lasonsi dolang mati no, dolang ke. Mane non chiklo jon pen damji, chiklo jon pen damji lasonsi ining abang dokok lang mati. Mo kedet abang kosonji ne he. Ta non ko ke an matha ke mathathe lang. Nelitum nangli donri nangkelut pen nelitum theklong tractor ihum theklong. Laso tractor ke nelitum normally monit atum tractor kachinam pulote either alangli sitame farmer man nangpo kali alangli ta inghan longbung lemdun un amonit nangpo. La-an-e pulote anuttin ke tractor nam ahe. Di, tempo kenamlo pulote nangli tempo driver ta man thek nangpo. Tractor le namlok pusitame driver aphan pilok ke nangli kam chunche. Tema nangli labour klemdunvek nangji. Pu ma tractor theklonglong masi kosonsi nangli, after retirement lahai ta nangli. Mane neli laso ining kehang, ta ining kehanglo ba neli asabo pini jate maintain pen la bari pini kam keklem pini ne huda di. Bang aphan chohangpo, apor pini vang, pina vangpo, morning sa vangpo, pina dik vanpo, laso chonghong hong hedi. Laso chepaningding ko pini ave pusi neli methang dorkarji lapu. Lasi ako methang along dokok pote, methang thekthedet pote koson mati di. Lasi methang ta kethek ta kenangsot. Lasi ahut pen ke methangsi chiklem pondet ti neli. Lapulo jo. Neke kopipi asai lo nangli klemklem la, apart from non bang. Sok pini klemdet pini ne. Neli ajat sunse pinang non helang mati di. Amat hala aphrang pen hala longle, hidi longle do-an seta bang pasi paklem saide mati. Lasi non bang ke neli kevang pen jongsi latum aphan chithidetlo pulote, chehangdetlo pulote, halatum ta konang mathadetpo. Halatum ta nelitum aphrang pen chithikthedet. Nahok ta chiriredet ke non mat ke nelitum na pen lo ke longle kelongpo. Lason nangchemathadet na pule. Lasi neli ma lo hanghe non ko ke neli longle do-an seta aphrang pen klembom atumsi paklembom lang non ko ke. Hem rit ke nangli hadak dobom ahut pensi patang. Hadak dobom ahutsi keklem. Cheselam la hem ke. Te la Home Minister mate hem asor abang ke pini nani voreng anghoi klem. Klemkle. La housewife. Housewife la hem avoreng si paklem aret dan na dal. Te koson alanglitum family ke kodang dak Rongber Rongthang ma? Oh, Balipathar. Balipathar. Balipathar si do. Koson la family atum ke hasut pen ta oppose pe bo? Lason ke ningjeje he jata. Thanda. Chedam chevang bo nangtum? Oh, dam, chedam bom. Lason ke thang alam ta ave. Lalo. Nangli ahin pen jasemet ilitum non ove atum, penang an Karbi osomar atum, jasemet la BJP sorkar vanglo pu pen ke alanglitum binamulia di, tangka sikai si khoros repin pen Assam Battalion along, Commando along, penang an voreng anghoi alanglitum post create lo. Non abang ke riso ejang atum Karbi pupe, Konaso pupe, Garo pupe, Boro pupe, anuttin atum anta isi a-platform piponlo. Pen non alom theklonglo, osomar atum penang an adap lote kekat lason ilitum thekponlonglo. Sitame ilitum Karbi osomar atum an labangso opportunity along sitame kedun jumpik an. Jumpik an. Sitame ladak kethekdam along ke Kuki akhei dopik, Boro akhei dopik, Garo atum do, Nepali dopik. Sitame ilitum akhei jumpik. Anke jasemet nanglitum ason son non army along, Indian Army along abang ke pudam ede Inut banghini lasonsi nangklang chot titi. Kopi a-reason lo jasemet ilitum akhei, ilitum ta inglong aso pulo, ilitum ta jakong do, kematha jakong do, physical fitness pu sitame bang ateng. Sitame kopi pusi ilitum akhei defense anatthu pi pusi aning hang vangvedet, nangli ahin pen kopilo? Ilitum arleng nung isi abangke la kechepaduk he. Chepaduk ta thang abe ni pu chepaduk pangtar re re ti. Oh. Ali kedong athu abang chepadukdedet titi. Oh. Hajar akam le klem sitame hedi. Oh. Lapu lahai le jongsi abar sai le chenji ba pine bhorti aphan le nangli enrollment aphan le pineji ba sitame chepaduk abangke nangson mati di. An nini nithom katpo, ke aphi ke kat kedet la-ansi ako enrollment bhorti longdunji pu ajat abang un-ede mati. Ako batai si hini kedun pen recruitment aphan batai si hini dunpo. Ne kecheplang pulo un-elo pupo sangdukok. Laso kechepaningding abang avedet pulo. Acha. Men chepaningding nai. Jong he noi. Ajat pen nai seta longvek nai pu ning jongsi matha pulote kelongle ya kaya dak alam ase pulo dak ke. Lasi kechepaduk abangke nangsot lo. Ajat noi seta chepaduk nangvekpo. Nahok la din ta kechepadukde pu ajat longlelo. Ilitum, for example, langdam abang, rong di, rong, ilitum ke rong sai dilo he. Non si Diphu abang nangplang muchotlo, dak develop ilitum theklonglo. Town sitame fast growing town lo, choro lo labang ke. Sitame rong angbong ke ilitum rong along sitame hi kulat chubidunpo, sarpimar atum kulat chubidunpo, ba mame sopinso sitame kulat chubidunpo. Haladak abang ke jasemet broiler jordunpo, kalite hor jorpo, anke arni ingsamlo pulote riso ejang don don dan dan pen sitame biri kemongdun, cigarette kemong, hor kejunsi daksi chepeng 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 thek thek thek. Anke konatsi ilitum chethan chemung isi platform chelongpo, rong pen ta laso situation si vangjui titi. Lason pulote ilitum akhei kopilo nangli pu? Labang ke chokchelo, labang ke klemkledet nangpo di. Anuttin seta jongsi chojor cholang ahin pu sitame ladet le kechojor cholang kopine kali mati. Akaprek ahin pen seta dolang mati. Hadak nangli dukan beha pine choklemdunlo pu sitame nangli hala dak hor jor pon nangvekji ba halason pine pon nangvekji pu la alam ave mati hadak ke. Lasi rong kadokave la kopile habe pinpo la riso ejang atum ta latum ke chematha nangpo he. Laso abang pavede abang ke rong kopine gaonbura seta responsibility lo lake. La rong gaonbura alam si karjuji de nangji pu ta kalilo, gaonbura atum si main ke a-role ke dak do nangpo. Lapen rong la kopine riso ejang atum seta hala kadokave ke lason edede mati. Isi a-committee ason si selam nangpo, la rong pen a-committee dodo mati. Lahai atum si mane chipinkha nangpo. Mane lason abang ke paklemkledet nangpo. Ladet le avarsai kali mati di. Akaprek avarsai seta dokok mati. Lasi lahai abang jorjede si akemelo. Lahai le jorlo pulote anke hala penang nang asarmar atum ba risomar atum ke lahai pen charli abang hala non nangkethe mi osomar atum lo ladak lo nangcharlidun pu ladak lo. Lasi un an abang ke rong abang ke labang pavedet si akemelo labang ke. Klemkledet anuttin seta klemkledet si akemelo. Ako un an abang ke osomar angno, osomar athengno abang ke lahai ke ba ahin abang ke biri punoi, cigarette punoi ba pine hor pine kejun pu sitame angno abang kejunjedet abang si bor-i nangji lahai ke. Charlidundetpo osomar. Charlidundetpo. Kecharlilo rong ke. Mane bahera nangulai vangvedetlo mati, bahera nangulai nangpo, akaprek activities mukha langnoi. Mane bang khela dhula ahormu lahai lo charlidunnoi, hala field along nangkannoi, football turdunnoi, volleyball thengnoi, basketball pine pathunoi, tennis mukha pathunoi, badminton thengnoi. Akaprek activities dolang mati. Physical ko pine aphan ke. Hor ke pine junpo, lahai hor ke kejun ke akeme-o kali mati. Pine non ako ke asabo jundet, glass hini jundet ke ekdom ining arong ekdom pineji. Seta mo arji keding ke akeme kalilo lahai ke. Lasi lahai abang ke rong un an abang ke pavedetji aphansi bor-i nangpo kadokave seta. Riso ejang atum ta labang ke asabo matha ponchot nangpo. La jasemet non ke la drugs kecho ta chihungpik anlo, non nangtum a-area ta amen klangdong titi, Dimapur pen tebok het pu amat. Lason thakthak si netum na Den Arong punon, Volongkom Aji punon. Non along ke la drugs kecho ke lojen kecho asonsi matha. Te ilitum ariso ejang atum aphan nangli ahin pen pilo message pi? La heno mo pen pubom ason thakthak le di, anuttin seta responsibility ke dolo dak ke. Api apo ta dolo, ba rong riso ejang atum seta dolo, ba ladak along La kaprek kaprek, la company organization atum ta dolo, lahai atum seta lake kechipudun kenangsot lo labang ke. Theklong lok mat, ne osomar kalile, ne mu kalile, ne ba ne bong kalile lake. Ne ke pudunde ta choklo, lake lang-on ding oi bang pachuling pachunang, laso abang ke pini dunde nangpo labang ke. Theklong lok apot ke khang nangji aphan bor-i nangpo. Ako hala api apo atum seta ne sopo aphan nangpu piret bo bang hala ta mathadun nangnelo, la akimi aphan jongsi matha pulote. Lasi lahai un an abang ke ke-avoid ponji aphansi ke bor-i nangpo, anuttin le cho abang pusitame lahai abang klemkledet si kenanglo. Ko-an lo non abang ke pirthe competitive angse mati. Lasi lahai ahin pen ke kechodun pu ke ili ke aphrang kelidun unji pu ke lake ilitum ke akha dam thai ave lake. Lasi un an abang ke lahai ahormu ke ke-avoid ji aphansi bor-i nangpo, anuttin seta chilar nangpo. Ma kaprek ahin pen kechoklem pen ili kosonsi aphrang ke kelidunji ma lahai si matha pon nangpo. Jongsi ove kimi atum jongsi jasemet defense anat, army anat kedun kejoi ke kali. Anuttin ta chechinilo pen nangli ta pulo. Mane it is a very tough job. World angbong ke tough pulote army lo. Si la army aphan physically, mentally che-prepare aphan nangji pote ove kimi atum aphan nangli ahin pen pilo suggestion, jongsi osomar atum jongsi aning hang pote nangli along pen ta personally nangliphan nangchetong pen. Oh, nangchetong dam neli along, nangchetong dam neli ajat seta un an abang neli nathu pen ajat le thek seta neli ke lam lapu physically dan le pini ne seta neli pu lam an abang nangthan un thekji ba nang pini ne kosonsi kedam nangji ma, kosonsi klem nangji ma, lahai abang neli advice un unji he. Lapen lalo, anuttin seta jirpo jirpi do-o pulote, hala inut jirpo abang akimi nangmathadun abang ta dei, hala akhingno nangmathadun, e kopi chonghoi pu ma pu nangpudun abang ta dei. Lasi jongsi ining kehang pulote inutvet seta tetplot nangpo. Lake dak ko pini kadam nangpo, hala e ko thur si la to e mek jang dere le. Non e pusi non adap non ko-an kethur si non ke kadam ke malo dampo. Lason nang mane, oh, nang ining nang parun nonji atum he. Lason abang ta dopo. Lasi lahai abang mathathe pin ra, jongsi ining hang pulote methang jongsi ne pini ason bak jongsi ne future aphan pini ason bak long nangji do nangji abang jongsi matha pulote inutvet seta nahok le dam mo pini ne dam nangpo. Physically adap kekat punoi, physically ko ajat ahin punoi seta kecharli punoi seta bang, oh, chonpot nangpo. A group chibonai pon ta yang nelo. Jirpo jirpi do pulote ason ason lo chethan ne chimum lepo adak ke. Ahok lo ilitum la Rabindranath Tagore dei, Rabindranath Tagore alun ilitum chinilo bo. Ekla chalo re, ekla chalo re pu. Pi aphansi ekla chalo re pulote nangli akemang jongsi do pulote non ason alangli Rongphar sangho sitame ilitum asar sitame ningjelo. Nangli jongsi akemang do, nangli jongsi mathavet pulote nangli inutvet sitame tomon arve no herai no, nangli inutvet sitame kat nangpo. Nangli jirpo tuve film langdun ma thurder ma, e ko nung pin peda be kat nangnelo ne nonsi kethur lang pine pusitame laso alam ma kroikre nangpo. Athema nangli inutvet sitame lake chesongvek nangpo. Lalo Indian Army along ke lake it is very tough job, tough job in the world pulote army along lo. Lake Assam Battalion ason kalilo. Hala ta tough lo he dei. Sitame army ke tough pik, lasi ladak ke join unji pulote nanglitum anuttin ta riso ejang atum, labangso alam arjan nanglangdun pen nanglitum nangcharlidunpo pusi ning thelo dei. Kejutsi nangli ning aklong pen, nangli kai along kaike mata nangcherapdun, nangchetodun, komat aphansi nangli ning aklong pen choro pon ingtung? Hem pen nangcherapdun bo dak ke hem asor pen an avelo. Ano kaprek lo. La, la, la. Hem asor aphan ke kaita. Hem asor nangcherapdunlo. Lapen hem langlo. Ajat ta neli kave hose neli absent hose tame hem maintenance pini dolo. Lasi lalo. Faithful Home Minister. La kalanglo. Dei kalanglo. Alangli akai lamu dei, ilitum thihek pen penang an alangli phurkimo aputhak ilitum chingki chethan padolo, alangli ko-an lone ilitum akhei aphan nongme ekevanpi athema United Peacekeeping Force along Lebanon labangso international along kepaledun ke lamso kali, alangli kabor-i, alangli ang-i bu phrup pen chopadap choparni alangli exercise ko-an lone kekat training chepa-undundetsi, labangso army along join dunlo, army along join dundet ta ko-an ane ningkan alangli posting along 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 pen alangli la-an lamki lamphong avepin pen ilitum akhei aphan nongme kevan pen retirement ta mesen met pen retirement lo, pen ilitum Indian border nangkelang nangkachari pen chenglok di, ilitum aphan nangkeraikom ko along ne kachepaduk, ilitum ke ilamthe si ikdetlo alangliphan kachoruiji ke. Lasi mesen met pen alangli puthot hem chevang pen alangli non ke sai tiki bomlo, pen hem ta rengdok rengni osomar atum pen ta non ke an esan kecho aning cheparonglo di, lasi ning arongpiklo. Lasi labangso amohor nang lamarjan nanglangdun pen riso ejang atum sitame di, anuttin jongsi aning kehang, defense anat aning kehang, air force anat aning kehang, navy anat aning kehang, ilitum ke navy along ta ilitum ariso ejang atum chelakha mase un-elang, amonit mase ave navy along sitame, hadak navy along sitame ilitum ke Kuki akhei dopik, Assam Rifle along sitame Kuki akhei dopik di sir. Oh. Bang Kuki atum ke idon don pensi bahini kethom lapuji ke. Adon tin ta dolo latum abang ke. Latum akhei si mane force along latum si alo chodet pu ateng lo jo. Matote. Lapu North East pen abang ke. Akaprek akhei atum ke komlo. Kuki atum helo main kopine abang ke. Ilitum Arleng abang ke batai si le bang draft vang pusitame chelangno pu Arleng osomar do ma pu ave. Batai kaprek le vang pusi Arleng osomar aphan chelangno pu Arleng osomar mane vang do ma pu ave. Lason je. Aning kehang helo ne mate kopilo ne chinilo la abang ke. Aning kehang hang tahai po, try try tahai po, un-edet tahai po. Seta la sap sap chepaduk chot abang ke chokche. Kechepaduk abang ke kenangsot chepaduk-o nai. Lapen chepaduk-o hadak dundet pu hadak ke ako nangli officer anatthu le try pu seta try me ke hadak pen seta. Ladak pensi ekdom officer along non dak pensi lut choksi officer rank longno nai pu abang kalite hadak le dundet pen hadak pen le SS si try nai pu seta hadak pen ta try dun nai. Ilitum akhei ke major dolo ma? Neli theklongle lang. Lieutenant pen? Arjulongle. Oh, ya. Arjulongle lang. Arleng atum pu officer pu latum arjulongle. Sob la GD pen, GD pen mate do. Nelitum klemra pen neli pen aphrang bahini. Inut dak Dillai pen Rongpi sangho do. Halatum ke neli pen aphrang, lapen ho Jaipong pen hala Loksobi pu. Oh. Hala nelitum pen aphrang lo lake. Oh. Laso pen neli lo inutvet lo neli inutvet do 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 non aphi ako Ronghang sangho vang. Oh. Nelitum ya betlen long. La-an avelo Arleng ke non inutvet lo la. Arleng bo ke. Anu kaprek ke avelo ke. Arleng ke. Ti labang ke kopi rank lo nangli la star hini? Star hini abang ke subedar pu. Subedar mane ini ke star isi hini pule lake JCO pule junior commission officer hai. Oh. Lasi nelitum abang ke isivet, star isivet pule naib subedar lo. Oh. La hini pule subedar lo. Oh. La ako la Osuk doji, latum pule subedar major SM bo hai. Latum bo. Latum GD pen a-rank bolte laheno last kopine a-rank. 28 years an bolte neli laheno. Ako Osuk along jongsi ako pine dun pulote hala 32 years bak klem nangpo lake SM lo. Te non ke retirement ke ko-an arta apisi retire lo non ma? Neli 47 running bomlo. Oh. Ini ke join pen up to retirement ke ningkan ko-an nai? La-an la-an pu kopine lo nangli sakori promotion pen ateng lo lake. Nangli promotion jongsi non neli la chibom a promotion pen kopine pen pulote 28 years pen lote nangli vang nangvekpo lake. 28 years pen aphrang keklem lo jongsi nangli klemji pusitame nangli ako kepabatji aphan ningkan hini ba nangli ako application tok nanglepo dak. Neli non ningkan hini ba ako klem thulang po he. Oh. Laso aphan ako nangli ako agree, application. Lason long. Oh. Ahot anu pen anu aphan sanction dodo, anu pen ke sanction ave. No sanction kave si kom he. Te la Kargil aron ahut ke edhok atum aphan ako phangthudet. Hangthu kehang lason ke arjulongle neli ave. Ajahak tu aning hang pen ako join dun thulong ma ne ako nation aphan service pi ingtungpo. Akaprek department along do. Non jeneba DSC pu hedi. Halatum along damdun me seta lata kelongdun kom o, vacancy kom hek mati ti mati. Non nangli ke retirement lo. Retirement pute as a retire army pulote ladak kopipilo ladak nangli ali kelong long non son son nanglitum train. Non medical facility doji. Acha. Lapen la canteen pine doji, la kopine ke avelo, la journey pine ke avelo, train pine ke avelo nong. Sitame nangli force along do seke nangli ke. Laso abang ke ningkan isi me batai isi batai hini ke do. Oh. Flight pen no seta ba train pen pusitame. Flight ta do. Flight ta do. Non ke aphrang ke longle he. Non ke flight ta do. Non ke do. Lapen laheno hubidha do. Jongsi loan lok pote central government service mete. Lasi central government service binong apot ali kedo, lapen tangka mesen, lapen state government sakori ason kali, hala dak central government sakori binong apot. Lasi un-an abang ke majul lening hang seta mane kedunji aphan bor-i nangpo. Ante non ke nangli loan sun pine apply ji ba pine pusitame nangli ahin pen son ahubidha do bo? Do, lahai abang do. Jongsi ning hang pote en melo lahai abang. Oh, lasi ilitum apor alam do, alangli ke busy pik, non ta ako rit kechedampo, si alangliphan interview enji pusi neli apor chohanglo, lapen alangli pen chingki chethan labangso ajai mek apor nangchipidun thek apot alangliphan sitame choro lapen alanglitum Rongphar hem hemtun do-an aphan sitame ansose phumen phulok achethe pading lonang, ansose sok sang rantik, ansose ahem arit, ansose pangcho lonang. Lapen ilitum akhei aphan, Karbi akhei aphan la-an international level an paledun pen United Peacekeeping Force along kedun ilitum akhei aphan nongme kevanpi thek apot alangliphan choro parpiklo, lapen alangli pen labangso lamthe isi ajai mek along nangliphan apor nangchipidun thek apot nangliphan suri suri kardom si chipisi, tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan kardom chipila labangso ajai mek ingtonpon-ik kok nang. Kardom. Kardom.